Dilolostro YouTube channel laha hi le xigodini. Tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mampela hi bombisa ririmi rero. Namuntlha hi siku ra Vutlhanu Mudyaxihi eka lembe ra 2023 hi voni xiyimbeleri xa vunanga bya Xitsonga Benny Mayengani the President hi ku tirhisana na va Mutsenga Holdings va nyikela xikolo xa le hansi hi tintangu lexi ku nga xikolo xa N'wamungolele lexi kumekaka emugangeni wa ka Rikhotso eka N'wamintwa leswaku ri dyondzo yi ya emahlweni. Ha swi tiva leswaku ri ku na vana lava va nga swela, vana lava pfumalaka, se hi mbilu ya rirhandzu va koti ku va nyikelela vana va xikolo tintangu. Leswi hi swi vonaka ku ri mhaka ya kahle swinene. Hi ta va hi karhi hi vona na nongonoko lowu a va tirhisa wona loko va karhi va endla ntirho wa ku va va karhi va nyikelela vana va xikolo, leswi ku nga mhaka ya kahle swinene loko vana lava pfumalaka kumbe vana lava nga swela va kuma mpfuno hi ndlela yaleyo. Kasi hi ta tsundzuka na malembe ndzhaku xiyimbeleri Benny Mayengani the President hi ku tirhisana na va ka Xilumani va nikelele exikolweni xo karhi va nikela hi tikhompyuta. Loko ta va na risimu leri ra ku na tikhompyuta mi nikelerini le swikolweni, mi ta mi karhi mi swi vona eka swithombe sweswo loko va karhi va nikelela eswikolweni va nikela tikhompyuta hi ndlela leyi ku nga mhaka ya kahle swinene. Swi tikomba xiyimbeleri Benny Mayengani the President va ri na mbilu ya ku nyika. Ndzi pfumela leswaku ri na va Mutsenga Holdings va kume hlohlotelo kusuka eka xiyimbeleri Benny Mayengani the President ku kala va ya nyikelela exikolweni, leswi ku nga mhaka ya kahle. Hi ri dyondzo amahlweni, vana va nga kumeki va tshika xikolo hikokwalaho ka ku pfumala. Leswi hi la ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Eka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla. Nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. Laha ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini, leyi i channel ya n'wina ya ka Gasa.